Koe loto whakaaho ki a whakaloto lahi ma whakatua melie me wholofola. Ka veinga te utu pe ko ia. Potu wholofola ua kolinto wahiwa vesi ono. Kai manatu ko ia oku whakakaisi i ene whakaheka e whakakaisi i whoki ene utu mai. Pea ko ia oku whakakai lahi ene whakaheka e whakakai lahi whoki ene utu mai. Emeni. Ke tauloto. Eklelei whawhitai e ku wausia e aho fo oko eni, pea neongo e ku ofo hake e aho koe ni whele mo whafo e ngahi ngawha whatongia ki whakakato, ka oku mahu inga mau pe ke tuku hoku taimi ke ta whiohi i he lotu pea moi hūwhia. Pea ku koloa ia mau pe e ku maui i e ku āhake oku ke tuku ma aku hakoloa ha whekau mahu inga ke whanonga mo ia he aho kotoa pe. Aho ko eni o kuke whakamanatu kia te au ai mahu inga o e ngāue osi kia velenga. Ai ngāue tōtō iwi mo whai aki hoko nelei taha he koe tenga te tō te utu pe ko ia. Malo si su ho whakahinohino he aho ko eni ha peha ngāue te whai ki he lelei taha. He ko ia pe te utu pe ko ia. I hohua whape sisu kalaisi o koe aho whakamoui. Emeni. Whakamaloat ke te koe, o ku ke kau mai ke taloto hūwhia he houani. Whawhetai ki he eiki, koe whekau lelei o e aho ko eni, neongo pe hake mo hifo e whanonga anga, ka o ku mahu inga, ai whai osi kia velenga ho tau ngahi ngawha, pe koe ngā ue, pe koe ako, pe koe tōha tau ngoue, pe koe tauhi whanau i api, whai fie whai ai ngā ue o tau whai, he te tau mau pe hono fua i hono tōkai. Whakaloto lahi a ma au mo au he aho ko eni, oua pe siva e tau amanaki, he koe otua o kune awhioa a e tau mea kotoa pe, tene to tongi o whakatatau ki he mea ko tau ngāwe i. Pea oua te tau hohaa ki he ola o e tō tenga o ku tau whai, he tene tuwha o whakatatau pe ki he ngāwe o ku tau whai i hono taimi. Io hange koe whakaanaua ai punake, ngāue, tangata ngāue, he oku hau ai po. Oua e whakahawe, oua e malolo. Ho i pē tangata oi, hanga o ngāue lewa, a pē ki pongi, oua e mo'mohia. Amen. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.